Shalom. Tuni a khawmbentu nin veksen Pathian hmuifun in petu seh. Khawmben lo tute khai a um hmun ṭenah Pathian in lo khingin hmuifu lo petu seh law. Tengah khawm kin khawm hnak caan tengah ngan i si ngai. Khawm hoitu cen praise and worship tiangte cen sawngen tlang i si ngai. Bible siar ceben solo sa in le a thlu pe a, anghnak thu Pathian hnenah rel tlang ai. Cen sermon, ceben thuthan, ceben thangphat hnak hla le hmuifu pe tiin a tlangpui thu in tengah nei de i sing. Cami tu zei hnak i tifangah Pathian kin bia hnak i a veksen minung lam luang hnak i lo a cia Pathian lam sek i le hemi Pathian bia timi tu hemi i hang i le tengah praise and worship tiin ngan manin a hmaan sawn tu a veksen he worship ah tel sek hnak zo i praise and worship timi thangphat hnak hla kin sami tu sing songs period tiin maw, sing songs time, Pathian hnenah la sa a worship caan ti sawn tu hnak i le a veksen he worship sak i hang. Worship ti fangin Mirang pawn ah kau ngai ca amah pawnghampui ah tu kau am am i le cami Pathian thangphat, Pathian bia tiah sing kin pawn in tu Falam ten tu Pathian biak, biaknak dik timi ah hete he a kul hrimhrim mi i le hemi te lo in Pathian biahnak he herin he a khim lai lo a cia. Hemi tel lo in Pathian biahnak he lo har ngai. Camanin in tunia sermon i hiam mi tu worship timi Pathian biahnak he konti in Pathian bia de i sing, Pathian biahnak taktak he konti i timi lam he tunia sik i hiam mi i ruat tui lai. Hmaisa bera ruat tlang tuah i sawm, nin sawm i hiam mi tu worship biahnak timi he Pathian in minung kin bawn hnak he amah biatu i khaw. Amah biatu hnak kin bawn hrimhrim. Satan a kin zawl man a sual a kin pil liau men ma. A san a sung hnak ber tu amah bia worship. Vancung mi te tang amah worship, amah biatu rori he kin ruai hnak i cafangin tu i hang Pathian biatu hnak lek minung he kin i manin kontia biatu i sing tifanga rauhla thawna biakuli ti ling i sing. John a lianpui 4 hnakah hmu i sing le Pathian tu rauhla i manin a biatu in rauhla le thutakin biatu seh ti hmu thil tu i sing. Cafangin tu rauhla bia kin kul man kin rauhla le Pathian rauhla he pehzom kin kul. Cami pehzom tu hnakah tu lampui pakhat lek um Jesuh Khrih sang hnak lek a rauhla kinmah a um a ca, cami in Pathian he a biathil i sing ti he felfai ngai ling i sing. Camana rauhla tel lo a Pathian biahnak hrimhrim tu biahnak i lo i ti kin hmu thil rualrual in zeiling bet i sing tifanga rauhla lek a Pathian biathil i mana cami rauhla kin co hmun tu zei tifanga sanghnak pakhat lek. Sanghnak tu ai su sanghnak maw? Jesuh Khrih cross a kin bawn sa mi kumkhua raithawinak kin bawn sa mi kin sang sawng pa rauhla co i sing thil dang tel lo i dan thlun hnak man kin bawn hnak man i Pathian a biat, Pathian he biathil lo i sing. Camana true worship tu rauhla pakhat lekin biathil kin i mana cami rauhla kin co hmun Jesuh Khrih sawngin cross lekin Pathian he bia ngah i sing ti he thuhmai hluai ah kin ciang bik raw kul hnak hi ruat tui lai i lek haw. Thuthang pha phuang tang thupui lo maw? Thupui e, Jesuh Khrih a thupe, netaber kin cah hnak i, i na pui ca ruat tui law, leilung vumpui vek sen in Pathian he biathiam selai thuthang pha phuang kul lo hang i. Catin khai nin ciang um ing, ruat tui phaniu in, leilung vum minung vek sen in Pathian he rauhla a biahal tlang sek sing lai. Missionary kul tu lo, thuthang pha phuang kul tu lo, kin vek sen a Pathian a daihnak, worship a tel sek kin i tu manin mission na he kul tu lo hnak, cemi tu vanram ah a khim tu hnak hi le, aw, kon ti in ciang rau hlan in thinlung ah na per zo ni tun zat ah lek ah. Caman ah minung kin nun hnak he Pathian bia tu hrimhrim. Cemi kin bia thil tu hnak ah tu a kul mi pakhat lek um i, zei ti fang ah ciang rau hla kinmah ah um tu, ciang rau hla thawn ah Pathian bia tu cemi tah thupui a um thil lo. Cemi tu kumkhua, eternal ti hnak kumkhua hrang rori Pathian kum zangza ah kin bia tu hnak he, heteng ah hmaisa ling kin kul i, aw, u le naute, caman ah kawhhran he serious ngai kin kul, Pathian bia tu in a zei hmuahhmuah ah la kin sa i tu seh, saw kin ngen ah i tu seh, Bible kin siar ah i tu seh, kut kin beng ah i tu seh, a thlu kin pia ah i tu seh, hmuifu kin ṭin dun hnak ah i tu seh, zapui saw ngen hnak ah i tu seh, a chairman kin kai hnak ah a vek sen he Pathian bia hnak i ti he lingtlang a sing. Cemi tu tun nia i, i thu a feh, i fehpui hnak, i sermon i le. Hlanlai ah he sermon khai he mi tampui ah sermon fangin tu praise and worship lo ah uah de sing. I lo i sermon khai worship ah Pathian bia pah i sing. Hemi thu he a buai ngai ca chan thuan thu ah RC te in sermon he thupui ber i ti manin a pulpit he a lai rori, amah te sanctuary, tunang a biakbuk worship hmun a lai rori a dah ca, ca tengah, Father, Siangbawi te ding a ca, ca teng hmun rori in Bible he siar i hlanlai tu, la sa tiang khai he a tam lo a ca, Sam hla rori sa tlangin cen Gloria ti hnak, amah te Pathian thangphat hnak la com nei a ca, cami he sa tlangin ca a hmai rori ah Bible siar a ca, tunang ah sermon hrilhfiah rin he a tam ngai hang lo in RC te a hmang tlang i, in a pui a ca Luther in, Martin Luther a kin pha hnak man i lo, dan thlun hnak man i lo i, Pathian ning hiau hnak man a ciang rau hla co i sing, Pathian bia thil i sing ti a ciang fang a kinmah he a lai ah um a ca, keimah Siangbawipa he a lai ah um a ca, mi ta a songlawi tu tu i mawi ang hlah ti man ah a pulpit he khia a sir ah dah liau awng i, tunia tiang ah Lutheran te biakinn sik tui lai a sir ah sermon tu ṭiau i, kinmah khai Indianapolis ah khawm awng a ca, hiang a lai ah pulpit dah lo a ca, a sir ah dah i, cami tu zei ti fang ah, aw, hemi sermon lek he thupui cuang lo pui, worship hnak ah tu la sa i tu seh, pe hnak i tu seh, biakinn kin thleng hrimhrim khai he worship Pathian bia zo i lo i sing, kin thinlung kin pe hrimhrim, inn ah kin suak hlan hrimhrim in, aw, hemi he Pathian bia ngah zo i lo sing ti a ling ciang manin Martin Luther a pulpit he a sir khia tengah dah a ca, ca tiin kawhhran he hoi i, in a pui a ca Calvin in, John Calvin in, a hemi he a sir ah kin dah he a cang thil lo deuh. Zeiman ti fang ah Pathian thu rori phuang hmun tete, Pathian aiawh, Jesuh aiawh rori a kin ding a ca mipui thu kin rel hmun tete, Pathian kamsuak thu kin karhzai hmun tete, a thupui bik rawi lo im tiah a ling le ciang fangin cami Luther ei khia a sir ei pulpit he lang le a ca a lai ah dah a ca, cami in Westminster ti hnak England khua ah siangpahrang te Pathian a bia hmun, siangpahrang te a khawm hmun ah a thleng fangin khai, aw, he he a pha hlen i, proclaim the gospel, Thuthang pha rel hmun tete worship pui i lo im tiin, pulpit he a lai ah dah le a ca, tunia tiang nang le kei in khai, aw, he he thupui hlen i, worship rori i lo im sermon tu tiin tunia ah kin ten khai, BCCM in khai, cami he thlun in tunia ah Pathian bia hnak ah pulpit he a lai ah dah hnak i sing. Cami a vek sen he Pathian bia hnak si. U le naute phan niu in nin ruat hnak te, nin thinlung te cok tho in ruat tlang a sing kho. Pathian in minung a bawn hnak tu amah bia tu calek i a dang um lo lawlaw. Cami kin bia thil tu lo ah Satan a kin zawl man ah kin tlusia ca, Kin tlusia ziar in he ling thiam lo mana Pathian a kin sual hnak kin hmuh tuah dan te thleng a cia. He nin thlun thil lo zia, he nin bawn thil lo zia, nin pha lo zia, aw he tih nai si khaw, nin corrupt dan he tiah kin sik a cia thlalang kin hmuh hnuah cross ah Jesuh Khrih keham ah, aw kei mah niwa au dun ben lo hang Jesuh Khrih i kul, aw i phanhak thawn a van thleng thil lo, i phanhak thawn a ciangrau hla thawn a pehzom hnak nei thil lo ti kin ling hnuah Jesuh Khrih kin sang sawng pah in kin sawngah ciangrau hla thleng i lo im, cemi ciangrau hla thleng hnak thawn Pathian he rau hla, Pathian tu rau hla i mana a betu in rau hla le thutak in bet thil le i sing ti he hmu thil i sing. Tunia cemi tu rel i hiam bik rawmi i le a vek sen Pathian thangphat i sing. Kin case bo in Pathian thangphat i sing. Kin thinlung pe in, kin caan pe in Pathian thangphat i sing. Pathian bia i sing. Aw, a thupui ze hlei hlor. Ceman biakinn veikhat na kawi timi he a songlawi rauh ze i Pathian a kin tumtek hnak rori a tlum ngah i sing ti he lingtlang a sing. Kut beng in Pathian thangphat hmu i sing, bop khup a Pathian thangphat hmu i sing, khuk cai cin a ta Pathian thangphat hmu i sing, lasa Pathian thangphat hmu i sing, Pathian thu ngai in Pathian thangphat hmu i sing. Au in, lam in Pathian thangphat, to kong in Pathian thangphat, zal kong in hih thlen hnak Pathian thangphat, Pathian bia tiang te he tam ngai Baibal ah hmu thil hnak i sing. Cami ah kin lingkul ngai mi tunia ah ti niwa a pem niu i feh hiam mi tu zai ti fanga cami ah kinmah i tawk kin i hnak ang rori a Pathian bia. Duhham hnak tel lo, irsik hnak tel lo, thil dang tel lo, tisa kang hnak tel lo, kin i hnak ang niwa ciangrau hla kong hoi hnak bang niwa Pathian beng ah tu he a thupui ngelngau ze i ti he tunia ah i rel hiam hnak i. Cami ah thu pathum niu fehpui i hiam a cia bia hnak ah pakhat hnak tu Pathian biakbuk rori ngai ah Pathian bia hnak he hmuifui pakhat hnak ah. Nol le ang khaw Pathian ai a biakbuk, a biakbuk i ti fanga hemi midang hmu thil hnak lam i lo, rauhla biakbuk timi, rauhla cen hmun kin taksa rori ah Pathian hmu a cia biang ah cami tu mi hmuifu rori ti le pahnih hnak ah zai ti fanga cami bia hnak man a kawimi cak hnak a ngah tu te. Mitthli kap hnak lakah khai Pathian thangphat ben hnak man a kawimi baka horkuam. Zawh khaling khaw cak hnak ah, cak am am hnak ah Pathian hmuifu co ing pahnih hnak. Pathum hnak ah cemi te ling ciang man Pathian biakbuk ling cen Pathian hnen ai cak hnak a ngah man ah a ang ze in Pathian rinsan hnak man ah a kawimi hmuifu biak hnak taktak. Cemi tu Sam 84 hnak ah kin hmu thil mi i le tunia ah Sam 84 he sik tlang tu i sing. Pathian in hmuifu nin petu selai ling ciang hnak te le mah i hnak tawk in le thil dang hmuahhmuah hlum sek a cia Pathian a kin tumtek hnak bia hnak taktak ah kin tlum thil tu he aw daih kul bang ngai e. Zeitluk a cami he kin kul i cami ah tlum ngah le sing khaw zeitluk in vancung he ang tu i vancung he zeitluk a ang hnak dim tu i ti niu he rel tu hnak i sing. A hmaisa in song en hnak nei hria sing. Bawipa, minung te he nangmah biatu rori a kin bawn hnak i si. Tunia na bia thil tu hnak ah kin bawn sa mi te i tu seh. Cen na nangmah bia he zeitluk a songlawi a cia zei hmuahhmuah hnak in kin ril tu hnak a i zia te khai kin rel le tu lai. Kin bawn sual mi te khai kin hmu sa in nangmah he na bia ngah thil tu dan te. Cen a tun rori a khai na bia thliah thlo kin i zia te khai lara serious ngai a, thupui ngai a, Kin nunhnak hmuahhmuah ah nangmah na bia thil tuhnak ah ciangrau thla Pathian na perhnak in Jesuh Khrih sawngin Jehovah Pa Pathian he thangphat bia thil i ing ti rori he kin ciangruai tu hram law. Aw, cami tu ngah tlang le ing khaw tu nun man nei le nangmah na bia tluk ah thupui he zeikhai um lo ti ling hnuah ah hmuifu pathum, biakbuk hmuifu, cakhnak hmuifu, rinsanhnak hmuifu te a um demi tu, tunia kin vum ah kin thlen tu hram law, kin ling ciangruai in kin nunpui ruai tu hram law tiin Jesuh Khrih hmingin sawngen tlang ing Bawipa kin Pathian. Amen. Hemi Sam 84 siar hlanah i kul caan ni niwa siar le ngaw nang khaw. Sam 84 he Korah fate a nganhnak ti he ling i sing. Korah tu kin ling angin Number 16 hnak ah a thuanthu hmutu i sing ai. A thuanthu mawi lo ngai. Zeiman tifanga Mosi le Aaron dokalh ah Pathian dokalh ti a sing khaw, Pathian an na ruai hnak dokalh man ah leipui kakin a hnuahlun te minung 250 thawn lei in lem a phumi ti he hmutu i sing. Cami Korah he zeiman ah Mosi le Aaron te Pathian ai na perhnak dokalh i tifangin Levi fa ah fa pathum, Levi in fa pathum nei ai. Levi tu amah puithiam hnam hrimhrim. Pathian ai biakhnak temple hrangah hriak a thihmi hnam i ti he lingtlang i sing. Cami ah Levi fate ah Kohat, Gerson, Merari tiin unau thum um ai. A veksen in temple hna per saki, Pathian biahnak hna per tlang saki. Cami ah Kohat tu bel lam, bungbel lam le puan lam, hemi ceimawi decoration lam he pervo pe a cia Pathian in. Cen Gerson tu raithawihnak hmun thianghlim ber a lut a, Mosi te, Aaron te, pa pui ber hang i le. Ceben Merari cu tu thing te, khuam te, innsa tung, hlam tung tu ah. Catiin unau thum te he Pathian a pervo pe a cia amah te ṭen in na nei a, temple na songlawi ngai Pathian biakbuk ah na per tlang vek dei. Cami ah, hetengah Korah tu cami Number 16 hnak a kin hmu banga, amah na ah lungkhim lo hang cia ai su irsik i tifanga hmun thianghlim ber ai lut tu Aaron, Mosi te pawl, zeiman a nin ce kin tang Levi fate ang i nge, kin tang biakbuk ah na pertu te ang i nge, nin ce zeiman a pulpit ah luah ṭiau i si, zeiman a hmun thianghlim ah thleng ce i si, nin ce tuhnak um lo, tiah Reuben ai cithlah te thawn, Reuben ai fate thawn a kang rual fangin, kinmah khai puithiam na per thil i ing, Pathian direct a pon thil i ing, tiah a ti fanga, Pathian daih lo hnak, Pathian na ruai hnak pungkhan tu a i man ah Pathian in a com zawngin, hemi tu Mosi le Aaron do i lo i si, keimah i do i si, keimah na ruai hnak na khaw. Cami rori nin a do ngam tu tiin veikhat pa a leilung vum ah um awng lo, a hlan ah khai um awng lo, tun hnuah khai um awng lo hnak lei rori kha kha cia a veksen in lei a lem, cia a tang sun khai van in mei kaat tlak ah a hnuahlun te veksen a Pathian a rek ber i ti hmutu i si. Cami ah Kohat he, sorry, Korah he thi liau a cia, in a pui cia Pathian he ninghiau hnak ah a dim a i zia. Moses dan ah tu a tesin fa suan thum suan li tiang orsia in umtu seh a timi he lo famkim ruai lo, lo famkim ruai lo a cia Korah ei fate he thih hnakin luat in a fate he Pathian a a ninghiau hnak in nung ruai i, dan ang i lo in a ninghiau hnak ang in nung ruai a cia. Cati in Korah fate he tang hnak ti he hmutu i sing. Cia fangin cia ruat tui lai, a pa pui ber hming sia ngai, Pathian rauria direct a nun rel a cia, orsia tawk a cia thi, a thih hnuah Korah fate tu a hlin hli. Aw, tiah Pathian he a kihzah thiam a cia, cia ben amahte naniu biakinn biakbuk a in naniu he a per ngah hlenmi ah ang hal le a la phuah hnak i ti he hmutu i sing. Ciami a experience, a nunnak ah a tawkmi thlaphuahnak tu a nung hlei lawr zeman tun nia tiangah ai sum huah in he thla kin sa cang in kin thin kin khing ve. Tun nia khai Sam 84 thla vei thumnak ah sa tlang i sing. Kin thin kin khing ngaitu i tiin um ing. Ciami ah zei i a rel ti fangin hmaisa ber ah biakbuk a songlawi zia, biakbuk songah Pathian temple songah Pathian biangah tluk a hmuifu he thil dang thawn santek phah um lo i ti he hmaisa ber ah a phuahnak i hang. U le naute, tun nia ah vei tampui ah Pathian dokal in, Pathian na perhnak, Pathian ai program daih lo ah vei tam ngai dokal ngah de i sing. Inn a pui a cia ciami in Pathian a kin lungfim ruai le a, amah thangphat thilhnak, bia thilhnak thazaang kin pe leh fang, aw biakbuk le aw Pathian bia tluk a hmuifu he thil dang thawn santek pha um lo i ti he ciang rau hla kin fim leh de. He tengah siarang khaw, konti in Korah fate in thla phuah i hang i ti fangin, aw cungnungber Pathian, na biakinn puitu zeitluk in daih ing, a songhlengtu he zeitluk in, a songhlengtu he zeitluk in i hiam i, Bawipa ei biakinn songhleng he i ngai ze i hang. I thinlung veksen in a nungmi Pathian hnenah ang ngai in la sa ing. Biakbuk ngaihnak, lungleng ruahrohnak i he tengah u le naute vei tampui ah sual a na neh le khaw. Biakinn thleng hiam lo hang, Pathian thangphat hiam lo hang. Ani te lai ah tu Jerusalem temple he um lai man a Jerusalem temple ngai i ngai khaw. Kin tu tun nia Jerusalem temple i lo a kin ma rori he temple kin cang a ciang rau hla kin ma song a um man a Pathian thangphat he kin rau hla in a ngai hluah hlo de mi i. Bawipa, i lung i leng ze nangmah bia ngah lo hrimhrim, ti hna kin thleng. A cingniu pali hnakah na biakinn thiang song ai a umtute, na hnenah thangphathnak cat loin a satute tu mi lungawi i. Tengah lungawi i tin kin let sa le mi hmuifu i tin khai let thil mi pa i. U le naute, leilung vum ah thil dang, thil pha hmuifu tam ngai Pathian a kin pe i, cami hmuahhmuah lakah a songlawi ber tu he Bible kin zirh dan in a biakbuk thianghlim ah Pathian thangphat ngah tluk a songlawi he um lo i. Cami tu he tengah Korah fate in a hmusuak hnak, aw, kin pa pui a sual a, kin ma tiang rin thih tlak rori kin inn a pui. Pathian a ning hiau hnak man a, he a naniu, a biakbuk ah naniu per ngah lai, cami a Pathian thangphat tu zeitluk a pha i, zeitluk a hmuifu i ti he a nun hnak a ciang ngah liau i hang. Tunia cami tu kin kul ngai hnak na, thil dang hmuahhmuah hnak ta i. A rel lehmi, a pachi suai hnak a mawi ngaimi tu zei ti fangah, he tengah Kawlva tin kin let sa le Sunṭam Falam in tu cami te in um hmun ngah i ti. Cami Sunṭam tu Bible kin hmuh angin a cik ber, a man tlawm ber, zei khai i lo ber, value nei lo ber, cami ten khai hmun khuar ngah i ti. U le naute, Pathian he zeitluk pha i, min hawm can ni niu, mi voi ni niu, mi ṭawnṭai ni niu khai amah hnenah a inn ah tu neya Pathian a pe sek i, catukin Pathian a phan hak i. Fim hnak man i lo. Tunia thil pakhat niu i siar ngahmi tu zei ti fanga, Bible he a pha dan tu zeihmanh a pha i ti fangin kin siar fanga mi voi ber in khai ling thil a cia. Cami ling lek i lo a nunpui ben hnak ai suang hmuah in khai co ngah he mi hmuifu ngai sing tiin Lai niu pakhat siar ngah i. Cami tu tengah zei Kawlva tein khai hmun khuar hmun nei i ti. Cen vanva te, Kawl in tu zayiat ti le, vanva tein khai bu sa cia, cia tengah a fa niute hlimi. Aw, a mawi dan tu. Vanva tu zei maw, va niu lakah a voi ber, a cik ber, a ṭawnṭai ve ber pa i le. Cami tein Mirang ah tu altar ti, hemi biakbuk rori hmun thianghlim ber hmun rori ah he sunṭam te le peleng tein bu niu sa cia, ca tengah a fa niute hlimi. Hemi i sa cang i ruat ngah demi tu, aw, i fate he Pathian biakbuk ah hlim ngah ve awng, bu niu sak sa a cia, ca tengah Pathian humhim hnak nia niu ah muang ngai in dah ngah awng ti he i thinlung ah ruat ngah ṭheu ving. U le naute, tu nia ah Pathian a phadan tu, a songlawi ngai mi in a biakbuk thianghlim ber, thianghlim hmun ber ah kin haih a cia, kin malek i lo, fate tiang, bu niu tiang sa ah amah thangphat thil hnak kin pe, cami tu a songlawi zei, kin Pathian hming thangphat um tu seh. U le naute, cami tu a songlawi. Pathian bia, Pathian mithmuh, Pathian ai temple thianghlim song ah um ngah hnak rori man ah hemi tu zeitluk a songlawi hang. Cami tu he tengah Korah fate ah a feeling a khansa ze man ah Kawl vate i tu seh, sunṭam in kha i tu seh, bu sai. Pheleng timi tu zei zalen hnak pia i le Pathian um hnak ah tu zalen hnak. Paul in tu ciangrau hla um hnak hmun ah zalen hnak um mi a timi. Thinlung veksen, ruahnak veksen, neihnak, caknak veksen rori ah zalen ngai ah Pathian thangphat thil hnak a biakbuk ah tu um dei ti he, he tengah kin zirhiam hnak hi. Pahnih hnak ah zei rel i ti fang ah cami Pathian thangphat hnak ah a kawimi tu cak hnak i ti he hmuising a cing niu panga hnak ah nan hnenin thazaang a langtu Zion muallam, muallam ai thinlung a dahtu te tu mi hmuifu i. Cami Pathian kin thangphat thil, cami kin ciang hnak ah tu mangbangza cak hnak um ṭiau dei. Cami cak hnak ah tu he tengah a rel angin baka horkuam, a carmi baka horkuam feh khaling khaw, zei ti an hia, a carmi baka phairawn song vak tlang in khai cerhti suak hmun ah cang i khuapui ruah in tikhur te khia dim ruai sek i amahte vak kong in hat am am i anite in Pathian lak ai Pathian ber khia hmu tlang tu i tiin hmu tu i sing. He tengah cami Pathian thangphat nun, Pathian bia nun, cami ah tu zei kawi ṭeu i ti fang ah singlan supi, hniar hnang hnak, nun hiam hnak, a carmi baka horkuam rori rin he ti dim hnak, cerhti nung a luang hmun ah Pathian a kin can leh dei. He tengah baka horkuam ti fang ah, map sik fangin Israel ah baka horkuam um ni maw ti ca, sik ṭaiṭau ca um lo i baka horkuam um lo. Hrekkhat ten, khemi in a turawn tiin khan hman chi lek um a ca, Rephaim phaikuam timi Jerusalem ham niu ah ummi, ca tengah hemi i ni maw tiin Bible thiam tam ngai ah a ruat hnak in a pui si lo i, he tengah i Bible amah word study sawn ah baka timi tu zei sawn i ti fang ah kap hnak ti ca sawn i. Kap hnak horkuam. Aw, kap hnak horkuam feh khaling khaw Bawipa nangmah thangphat nun i hmu leh manin ca tengah tu a carmi, a romi i nun hnak ah cerhti nung put hmun ah le aw, hemi hmuahhmuah dim hiam ngai a um a ca, cak hnak an cak am am hnak ah Bawipa kong i hoi teu dei si. Zeifang na biakbuk song niu ah vanva bangin, Kawlva bangin um hmun i khuar ngah fangin Bawipa cak hnak ah cak am am in kong i hoi dei si. Aw, zeitluk a daih kul i. Hemi he, Sam 107 siar hnak 35 khai. Anih in ramṭhing kha tili pawl ah a canter ih ramro kha cirhti suahnak ram ah a canter ti hmutu i sing. Cemah u le naute, tun nia kin nun kin ro ruah ro, kin hiam lo, zei khai kin hiam lo, songen khai kin hiam lo, na per khai kin hiam cuang lo, inn ah tang hiam cuang hlah, nupa ah hiam cuang hlah, a zei hmuahhmuah ah tlawng inn ah hiam cuang lo, a ro a carmi nun vai tampui ah thleng ngah de i sing. Cemi kin thleng fang, kin bawn kul ngaimi tu zei ti fang, kin hih leh kulmi tu zei ti fang a sunṭam kawlva niute Pathian biakbung ah hmun khuar ngah cia Pathian thangphat ngah i kai tang, aw, sunṭam bang niu in biakbuk ah tiin Pathian he bia le sing khaw, baka horkuam bangin kin nun he cerhti nung a luang hmun ah Pathian a kin can le dei. Thupui ngaimi cemi tu. U le naute, Pathian bia tluk a thupui pakhat khai um lo. Pathian ai mithmuh a um ngah tluk a thupui le angkul khai pakhat khai um lo. Pathian a vanram ah kin thlen tuhmi tang tu cemi rori a ngei a sung teng hnak. Tun nia leilung vum kin um song ah cemi kin tep thil hnak um sun tu kin nun hnak taktak in Pathian biakbuk ben a cia amah bia ngah. Cemi ah cak hnak kawi le a cia baka horkuam kap hnak ah cerhti nung le ang hnak thar, cemi te tu mi hmuifui. Pathum hnak ah kin hmu thilmi tu zei ti fang a, a neta ber khiateng ah 12 hnak ah, nangmah na rinsan tu he, aw cungnung ber Pathian mi hmuifui. Biakbuk lingza hang, Pathian bia dan lingza hang, Pathian in freedom ngai in, ai suk hai hlai dan nei lo in a cik a lian, mi voi mi fim ti um lo, a veksen in a hmun thianghlim ber ah kin haih zo hnuah amah bia ngah a cia kin nun a him hnuah tu Pathian rinsan hnak, amah rori sang hnak ah kin nun he um de a cia. Cemi tu heteng ah zei rel i hang i ti fang ah, aw Bawipa, ceman in nangmah bia ngah, nangmah thawn a pawlkom ngah tu mi phalote thawn a ni 1000 um ta in na biakbuk ah ni khat ni um he i hiam sawn i. Zei rel bet i? Misual ralte thlam ah hiam ngai in um ta in, Bawipa, na biakbuk tawngkham kiltu i daih sawn i, ti ral sak. Cemi tu zei i, Pathian bia hnak ah ang se, Pathian thawn a pawlkom hnak tluk ah angkul worship tluk ah a thupui he a um lo i ti a ling fang in tu duhham hnak hmuahhmuah, tisa hmuahhmuah pai ber a cia tawngkham kiltu i daih sawn. Ni khat niu nangmah bia ngah tu he i daih sawn i. Cemi na worship tu, biak hnak ngaingai tu. Cemi na Pathian a kin koih tum hnak hmun tu. I thu benang khaw. Kontin in thinlung a um i tunia ah. A hming menma Pathian bet tu lai sing. Mawi lo i ti zong in bia tu lai sing. Pathian in cemi bia hnak tu kin sang lo law law i khaw. Zei le kin sang i ti fang ah Jesuh Khrih kin sang mana, Jesuh Khrih tu i autu, hell in i luat ruaitu, vancung ah Pathian bia thil tuah i heihtu i ti a ciangtu te tu ciang rauthla kin ma um i. Cemi in rauthla i mi Pathian he bia ngah ṭiau i sing. Cemi tu a songlawi ber mi hmuifui. Cemi a kin ngah mi, kin co ngah mi in tu zei ti fang ah cak hnak kawi ṭiau dei, ang tu ṭiau i, nin rel non le cu kang ang tu ṭiau i, kin ti thil hnak, Pathian bia hnak taktak i. Cema nu le naute thil dang nep dai sep sep, Neu neu a buaitu lo i sing, zei lek i kin buaipuitu hnak um tu Pathian he amah a daih dan in beng a aw ing. I rauhla rori in Pathian he beng a aw ing. Rauhla Thianghlim hmangin Jesuh Khrih sawngin Jehovah he beng a aw ing ti he kin thupui ṭeu, kin thupui ber ṭeu tu hna. Leilung vum thilte tu pairal leh tu, hmutu nawn lo i sing, umtu nawn lo i, a pairal hliah thlo i tiin Baibal ah tam ngai hmu i sing. In a pui ca pairal tu lo mi tu true worship, Pathian biahnak taktak. Lehhnuah tu sual in kin hnai hnawk tu lo ang ca Pathian he thianghlim ngai in, vancung mite bangin Pathian he sun ti lo, zan ti lo, ang hnak dimin thangphat leh tu i sing. Tu nia vai khat vai hnih ciang rauhla na pawl a, ciang rauhla na thinlung a na per a Pathian na pawl ngah mi he u le naute na inn ta, na nei mi ta na ang sawn. Sui le ngun na nei ta na ang sawn, na hnih le na puan na co ngah mi, fate na co ngah mi, hmuifu ta in na ang sawn i lo im. Cami hmun ṭhiah he kum zangza in vanah tu co ngah tu i sing. Pathian biatluk a ang hnak he a dang um lo i. Ciang rauhla nin fim ruai tu hram sela i, nin ling ruai tu hram sela i daih bang ngai. Kei tu i hmul puak siau na he mi thu he. I sawnglam he a tiah ṭim ur siau na kho. Zeiman Pathian biatluk a sawnglawi a dang um lo man. I rel zau vangah Pathian biatlang sek sing lai, mission khai kul hlah, hau dun khai kul hlah, meeting khai kul hlah, iksik dun khai kul hlah. A zei khai kul lo, Pathian he a sun a zan thangphat tu thliat lo, ca cami tluk a nuam tu zei um tu hiang. Cami he Pathian a kin sung ruai ber, kin feh ruai hmun ber i ti he ling a si. Cami ah, N. T. Wright timi New Perspective on Paul ti ai a pa pui ber pakhat. New Perspective te he, zeitia sing Pathian thu a si zeman a, a rauh ngai a, a si zeman a, justification thiamco hnak he process i feh thliah thlo a ca dan hlun ben le sing kho, justification he complete tu a ca catin vanah feh tu i sing. Ti a neta lam tu a com zong in thu a feh pui. Le hnak i le cami tu zeiman hemi N. T. Wright timi pa he kum 12 song Israel ah tu ṭetan a bawn a ca amah a hmun rori ah lai ngan a, research a bawn mi laibu. Judaism timi laibu ngantu pa he mi menma tu i lo i, cami ai teti a khan hnak niu a feh phasek, a feh dan hman sek i ti hnak i lo in a teti khan hnak i daih man hmang ngaw ning. Cami N. T. Wright in teti khan hnak tu a pa thu teti khan a ca a pa he ralpui thau vai hnih ah raltawng a feh ve i, ca Pathian a humhim man a minung tam ngai, a rualpuite tam ngai thin a pui ai, ani tu thi lo niu in England ah lel le a ca him niu a tlung ngai. Catin ralpui ben a ca, ralpui a ben fangin cozah in a ang ze ca N. T. Wright pa tu, a ang ze le natna na pe tu ing. Hemi kinmah ralkap ah bawi pakhat in, na dah a ing kho, cami ah zung kai tu dei si, tiin ralkap zung in na pe i, cami rualrual in na pakhat a kawi le mi tu a biakinn ah khawnglawng tum tu. Hlanlai tu biakinn ah khawnglawng um de ca nazi khai, nazi pakhat le ding tin nazi pakhat tum, nazi vai hnih le ding ding, nazi pathum le ding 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 tin, Laitlang lam ah tun tiang khai a hrekhat tu hmang lai in ling ta in kin feh fangin tu. Cami khawnglawng tum tu cen pumkhawm tu fang a sok hnak pai tu hang i law tin ding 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 ding. Cen feh cu hang le kho ding ding ding. Ca khawm pan ngangai le kho ding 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 tiah khawnglawng tum tu nazi ṭham rori a sikan nai ngan a tum tu ah, kawhhran ten khai ngen ve. Thla kha um tu lo. Pakhat tu ralbawi i man, ralbawi pui ah zung ah per tu, pakhat tu khawnglawng tum tu, a pastor pa a ngen man in, zei sawn ril tu ing ti a ruat fang a, khawnglawng tum tu ril sawn i, khawnglawng tum tu ah, nazi zinglam nazi zinglam mitmu mi, mitmu ur lai ah khai ding, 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 mitmu lo zan hak tu. Khawm cang, khawm tu hang, pai tu hang i law, tho tu hang i law, tak thlu cu, feh cu, tun tu khawm pan ngaingai, ding, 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 tiah a chiat pe tu ah pe dun sawn a cia. He he, Pathian i bet thil hnak pakhat ve i. Ral tu tawng ngah za hang, ral bawi khai per ngah za hang. He he, per tu sawn ning tiin ril ngah a cia. Aw, a fate ah leilung vumpui a kin ling ban mi N. T. Wright te pawl. Laibu he tluk a pha tu, Judaism nana tu, hemi laibu he a el har ngai tu nia tiang a el ben tu um lo ah, Pathian mi a fate tiangah hmuifu hmu um hmu tu i sing. U le naute, cemi tu tun nia ei thu i le. Korah in Pathian pungkan ah Aaron te, Moses te, do kalh man ah leikak pui ah ei ngah na pui, lem liau na pui a cia. A fate in lungfim liau ah Pathian temple ei khawng lawng tum, Pathian temple ei dawngkham kil tuk a zong lawi he til dang um lo i ti a ling fang ah. Hemi Sam 84 he phuahnak. Pathian biakinn tu zeitluk ah i daih i, i ngai i, i thinlung le i taksa rori in ngai in cau ruah ro de. Ceteng hmun ah tu Kawlva te tu seh, pheleng te in bu niu te sa cia a fate hei de a cia. Aw, Pathian he, Pathian he mu ngah tlang de. A nun ro caan ah kap hnak horkuam a feh caan ah khai i tu seh. Aw, hemi thangphat hnak man in cerhtin nung luang hmun nunpui ah cang de a cia, cak hnak an cak am am hnak ah feh ngah de i. Zei rel be ti, aw, Bawipa, cia man in nangmah rinsan hnak ah hmuifu um de a. Hmun dang ah ni 1000 um ta in na biakbuk ah ni khat ni um he i daih sawn i. Mi suaksual le mi phalo te inn ah hiam ngai a um ta in na temple dawngkham kil i daih sawn i. U le naute, tun nia na thinlung ah khon ti um i Pathian ban hak. Jerusalem temple pui tu um lo hang na pui, tun nia nangmah na taksa rori he Pathian temple i. Cemi ah Pathian bia thil i si. Cemi ah Pathian he hmu thil i si. Na fate khai Kawlva te bang ah hmun thianghlim ber ah hei thil i si. Cemi tu ril sawn tu lo i sim. Aw, cemi Pathian temple te, hemi kin taksa rori ciangrau hla ah, ciangrau hla i biakinn a cang hnuah, cemi tawk dun khawm hnak tu zeitluk a hiam kul hnak sawn i. U le naute, tun nia phaniu ruat cuk ah sing, a dik be, kin biak hnak, kin kawi hnak tang, kinmah rau hla um ṭen a cia minung he zat tawk dun tu, zeiman a precious, zeiman a songlawi ngai a um lo i. Ruat cuk ah sing. Cia man in songlawi ngai, serious ngai thiam ah sing biakinn kin kawi fang ah. Aw, keimah bang biakbuk midang, i unaute, i innsangpuite, kawhhranpuite thawn Pathian thangphat ngah tu. Aw, cia tluk a songlawi tu zeidang um hang i. Dawngkham kil i hiam sawn i, ni khat na hnenah um i hiam sawn i. Korah fate tu a pa man a thi tu siau hnak ah a luatmi a ling fang in, aw, kinmah khai he Pathian a i orsia, kin pa man Pathian pungkan ngah rori, orsia tuar tu rori, kin nung ruai le tiah guitar lang in maw, music lang in maw, la a phuah fang in. Zei i a ruat ngahmi tu, thitlak rori he nun hnak in zuah a, Pathian in a biakbuk niu ah dawngkham kil tu maw, screen te, hiang puanzar te zar tu ah maw, bel te sik tu ah, sawm tu ah, cian tu ah i hmang lai tu, zeitluk ah angkul mi hmuifu ing ti he a nun hnak ah ang hnak tawk ngah le i. Tunia kin tang hell feh tu rori. Hei, Jesuh Khrih kin au tah hlah sehla hell nak haw kin tlak mi tu. Hell feh tu na sing kho. Um lo in um mah i, cangtu lo in khai ruat mah i, Jesuh leilung vum ah kawi ta hlah sehla i hell kumkhuanak haw kin covo tu. Cami rori Jesuh Khrih man ah kumkhua nunnak kin pe a cia. Sual hi bawlnak kum zangza hrangah veikhat sankhuk daih a kin bawnsah hnuah sangtute vek sen van kin fehmi tu, aw, zeitluk a Pathian biakbuk, zeitluk a Pathian he bia tuhnak i sing. Korah faten tu Pathian bia hal i, nang le kei hell a luattu ten Pathian bia hal lo in um tu i sing. Cen zei ti bet lai i ti fanga. Cami ah baka ti hnak, kap hnak, horkuam feh khal ing khaw. Leilung vum harsa hnak tam ngai tawk na pui khal ing khaw. I thinlung in Zion lam pan ṭiau i, i thinlung in Zion thlengtu i a ngai ṭiau manin, catengah Pathian hnenin caknak thar co ngah ding. Cami in tu caknak an cak am am hnak ah, cak am am hnak ah, cahnak ihsin cah sinsin hnak ah, baka horkuam kawitu seh, i lau tu lo. Zeiman ti fang i thinlung in Zion lam pan i, u le naute tun nia kin thlirtu ṭiaumi tu vanram ang e, Zion ang e. Kin tu leilung vum thil ar in suh si, kin nu, kin pa, kin harsa hnak sik ṭiau man ah a baka a ro khai ro am am iang. Tun nia panpan cami tu com ah sing khaw, Zion lam ah kin thinlung haih ve a sing. Amen. Tun nia i sermon he maw? Thih ngam a sermon hnak ing khaw. Nin ngai le ngai lo tu nin mathu i tu salai. Nin daih le daih lo khai nin mathu i tu salai. Hemi tu van ah khai hemi ta a dang dingpui tu lo sing. Pathian worship biaknak taktak lo dingpui tu lo sing. Baka kap hnak feh khal ing khaw. I thinlung in Zion sik ṭiau ing. Cen re, zei ti. I Pathian in dawngkham kiltu ril sawn ing. A thupui ze, khawnglawng tumtu sawn ing, bawi per ta in. U le naute tun nia ril sawn peuhpeuh aw sing. He Sam he tun ben khai satu i sing khaw, mi tua khai sa i sing khaw. Ril peuhpeuh aw sing, maw i lo, kin tisa daihnak thotho ril i sing. Hetengah Korah faten tu a pa ei a sualnak te, amah ah te a tlung nawn lo a Pathian grace, Pathian ei ninghiaunak a co fangin tu, aw, na biakbuk he i taksa lek i lo, i thinlung in cau tiang, i cawl tiang ah i ngai ing. Tunia ka Pathian i innsangka kiltu ka hril sawn. Zu le sahtah, drugs a phunphun ta in i taksa cianghlim niu in a cianghlim mi Pathian he i bia thil tuh hnak ah Pathian ei sangka kiltu ka hril sawn ti tuh lo i sing. Pathian i sangka ka hril sawn, sangka kiltu si ding ka hril sawn. Tisa cak hnak ta in, irsik hnak ta, mi relsia hnak ta in, mi phone a thil phalo rel ṭaiṭau hnak ta in, Pathian bia sawn ang khaw, cata in Pathian inn ah nikhat niu um sawn ang khaw, a dawngkham kiltu ah ril sawn ang, khawnglawng tum sawn ang. Ti ben tu lo i sing. Aw, u le naute, cami tu hetengah Sam 84 a kin zirh hna. Pathian cianghlim dan he ling le si, na bia dan khai cianghlim am am hai. Na pui ca Pathian cianghlim dan he condemn le si, zainam hlah le si, Pathian na bia dan khai he serious hlah a si, cianghlim lo ngai in Pathian bia a si. Na pui Korah faten tu a ling ciang zeiman a nun hnak ngai ngai in sunṭam te daka, pheleng te daka, baka horkuam daka, cak hnak a cak sinsin hnak te daka, ni 1000 ta an ni khat Pathian thawn pawlkom he daih sawn hnak te daka, milian mi phalo te thawn a in hiam ngai ngai um ta in mi farah niu in dawngkham kiltu khai ril sawn a um timi he zeitluk a songlawi. Cemi tu nang le kei in khai kin ril tuh hnak hrimhrim i vancung ah Pathian thangphat bak lo na nei tuh lo i sing. Leilung vum ah khai Pathian thangphat thiam tluk a mi hmuifu um lo i Pathian biatang am am a sing. Thuthang pha kin relmi kin vek sen vum ah Pathian hmuifu kin petu seh. Songenhnak com niu nei hri a sing.